Buenos días, señores estudiantes. Soy el doctor César Gastón Cabezas Tamayo, magíster en salud pública, especialista universitario. Tengo el honor de ser profesor de esta universidad durante 5 años como contratado. Y estoy a cargo de las materias de fisiopatología, tutorial 1 y 2, tutorial 01 y 012 y de la cátedra de semiología práctica. En este día les voy a hablar de un tema importante que son los ruidos respiratorios. Para hablar de los ruidos respiratorios, tenemos que decir que el ruido respiratorio normal que se ausculta está compuesto por 2 ruidos: el ruido laringotraqueal, o también llamado soploglótico, y el murmullo vesicular. El ruido laringotraqueal se conoce también como soploglótico, también se lo conoce como respiración bronquial de la N. Es un ruido. ¿Cuáles son las características de este ruido? Es un ruido de tonalidad elevada que se escucha tanto durante la inspiración como durante la expiración, o sea, durante las 2 fases de la respiración. Se escucha a nivel de la laringe, a nivel de la tráquea y el esternón. En la parte posterior se ausculta este ruido a lo largo de la columna vertebral y en la parte interna de los músculos escapulovertebrales, de los espacios escapulovertebrales. ¿Por qué se produce este ruido? Este ruido se debe al paso de la columna de aire por la hendidura de la glotis. Como las cuerdas vocales están más cerradas durante la expiración, el ruido se escucha con mayor intensidad durante esta etapa del ciclo respiratorio. Otro tema importante dentro de los ruidos respiratorios es el murmullo vesicular. El murmullo vesicular se escucha en todos los sitios en los que el tejido pulmonar está en contacto con la pared costal. Los sitios en los que se escucha con mayor claridad son las axilas, debajo de las clavículas y en las regiones infraescapulares. Este murmullo vesicular se escucha como un soplo muy suave y es un ruido inspiratorio continuo. Esto es el resultado de la suma de los ruidos que se producen por la aspiración del aire, que distiende millones de alvéolos bruscamente. Durante la expiración este ruido es más suave, es mucho menos intenso y también continuo, y solo se escucha al principio de la expiración. That's all.